Pasigurado ti Baguio City LGU ang nakasagana da iti posibleng epekto ti talo adawel ti Panawen ang mapasangbay ti Amianan a Luzon. Italaan nga aldaw nakastreken ti Baguio nga obet iti sakop ti Pilipinas. Nabalakadan mo dagiti umili nga agridam iti aglawlaw iti posible a panagragaay nang runa taawan sarday ti tudo ang mapaspasaran. Ada detalye ni Christine Bornolia sa Baway. As of 5 a.m. itangal daw, talo a Baguio iti bambantayan ti pag-asa iti ruwar iti Philippine Area of Responsibility. Sigon iti City Disaster Risk Reduction and Management Office, posible a makapasarpay iti syudad ti Kalkalaingan aging ga iti napigsa atudo iti sumarsarunupay nga aldaw. Gapo iti dayta, agtaltalinaed a naka full alert status ti Baguio City. We will not put down ang ating alert. Full alert pa rin tayo. In fact, mamaya gagawa po ulit tayo ng PIDRA, Pre-Disaster Risk Assessment, kasi may binabantayan tayong 3 bagyo. And then tuloy-tuloy pa rin naman ang habagat. So yun ang ginagawa natin. Kabayatan na sigon iti CDRRMO na ituloy itangal daw iti clearing operation ijay barangay Gisadsurong bayat asan pay anapig sa iti tudo. Sigon iti opisina kalpasan ti pan nakaitaripnong dagiti masatnan nga opisyalis ti syudad kini DPWH Secretary Vince Dizon nakiddaw ti pondo a maaramat para iti slope protection works iti nasao a lugar. Yung 3 bahay na totally hindi na natin pababalikin yun, no? And then yung other peripheries, we will refer sa recommendation ni MGB. Pero as of yung meeting natin with Sec Vince ng DPWH, meron kaming na request si Mayor ng pondo na possible na gagamitin doon. Initially, ang titingnan natin is the slope protection works para at least maprotektahan, hindi na tuloy-tuloy yung pagguho. Gaputa mano alawas na makapaspasar iti panagtudo ken posiblipay abumayag. Gapu iti epekto dagiti bagyo ken habagat. Napalagipan latta dagiti residente nga agbalin nga alerto iti aglawlaw iti posible a panagreggaay. Christine Bornolia sa Baway para iti Pagilian.